Marjana, dolg se že nisva vidva, pa sem tjav, eno pogledal, kaj počne Rošlinka na svet večer. Kje pa imaš ta starga? O, Rošlinka, pozdravljena. Aj ste pa bahati danes, sedite, en litrček kaj ne? Kar sedmo, bomo vrgli enkrat eins, karte sem. Ti, Miha, da pa ne boš paklal. Ti, Rošlinka, pa da ne boš golfava. Glej ga, no fidelec si, jaz pa da golfava, ja kaj si na zmisli? Nekaj. Torej, blot, eins. Lej ga, no, hudiča, sama pa dom srečo, a zato mu smo Zmitka ni htela podpret. Ta je dobra. Ti, Miha, ti se spet en plotstrov, ti baraba, ti se hunce, Kaj, ti hudič preklet, no, kaj? Jezus, puščaj, pa kar noter gre. Aha, te vas pa imam. Ti si dačni, ti konstros, ti si kvastačni. Nič tudi mašen gen. Mežno zošen žvenčen, kaj moš ta zošen poen? Aha, aber Michel, tu mi jasni. Michel Herr, Rošlinka pet, Miza ruk, alles geschmied so ferment, pa je vija ven. Kaj ti, policajska duša, ti boš nas znar po grabu? Česen hudiča, česnega. Jaz bom že tajni hudič. Skup se, če ne dobiš tako, da boš glavo v pasaniti ne dam nosu. Keker, pa boš ti nekaj kazati igrat, ker je to prepovedan po paragraf 105. Na paragraf, hudič. Hudič, na paragraf. Moja lampa, naš glas. Moja glava, ojej. Čaj, policajska duša, čaj, schon zeigen.